Ih zanc mbuo mangc jiex naaic zongh mbuov ndiangx ninh mv hlang mv hlo oc, nyungc ndiangx naaic ninh mv hnangv zongh maeng wuov hlang gau, zongh siqv wuov. Ih zanc naaiv zongh mbuov naaiv ninh aiv nyei oc, mv baac maaih mbopv nyanc naaic ndau wuov zongh biouv nyei oc jiex. Liemh mbopv, liemh mbopv, mbopv wuov, maaih norm dongh duqv. Wuov qiemx zuqc. Wuov naaiv maaih jienv naaiv ndaix camv, guei nyanc duqv hingh. Ninh oix nongc hnangv yienv deix maaih norm yaauc nyei naaiv. Haiz mbopv, haiz, haiz. Mbopv gamh nziex mv cuotv. Mbopv gamh nziex meih nanv jienv congx naaic ninh maiv doic wuov, ninh daaih mv cuotv nor maah. Meih. Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi mbuo aengx da'nqaang daaih saa lomc loh, yie caux jienv yie dauh bueiv, mbuo i dauh daaih saa lomc daaih lorz naaiv jai-zaangc caux jienv mbopv caux norqc jiex nor, daaih taux hitv mv baac mv buatc. Naaiv ih hnoi borngz nziaaux lungh opv maiv maengh maiv hmuangx nyei, yietc nyungc yaac mv buatc oc mienh muoz. Ih zanc yie mbuo aengx saau jienv mingh mangc gaax oc mienh muoz-doic, mbuo saa njiec ndiev horngz caux ndiev bung mangc gaax dangh haih buatc maaih hnyouv se daaih ziux jienv bun mbuo mienh muoz-doic, muoz-doic lomh nzoih duqv buatc deix. Ziux daaih mangc haaix nziaaux lorqc, yaac naaiv mbopv gueix naaiv siang nzengc niaa. Ziux daaih mbuo mangc haaix nziaaux hnangv lorqc. Ih zanc naaiv yie ndaam maiv congx caux ndiev saau jienv mingh mv bung gaax buatc fai mv buatc. Daaih hnangv nor saau jienv mingh loh. Saa lomc naaiv daaih hnangv nor saau gan jienv. Naaiv lomh qangx lomh ndiev daaih hnangv nor saau jienv mingh mienh muoz. Hov mienh muoz-doic, saau jienv daaih taux wuonh dorngx daaih saau lorz mbopv, buonv mbopv nor. Taux diuh ndoqc horngh qamv daaih naaiv, ga'naaiv wuom nqaai ndoqv nqaai deix loh. Ih zanc yangh jienv daaih taux naaiv deix dorngx buatc nqaai deix norm diuh ndoqv naaiv, norm dorngx naaiv. Wuom nqaai deix mv bung, mv bung maaih wuom nyei. Mienh muoz mangc gaax naaiv. Buonv mbopv dorngx hnangv nor naaiv. Jiex mbuo mangc jienv deix dorngx naaic maaih mbopv nyei. Mv baac mv gaengh duqv, jangx saau taux naaiv, liuz buatc deix dorngx nzueic nyei nor, ziux deix deix fangx daaih mangc haaix nziaauc. Hov, ga'naaiv ndiangx aiv gorn deix dorngx naaiv mv baac maaih mbopv nyei. Mbopv nyanc naaiv zongh mbuov naaiv, zongh mbuov. Ih zanc mbuo mangc jiex naaic zongh mbuov ndiangx ninh mv hlang mv hlo oc. Nyungc ndiangx naaic ninh mv hnangv zongh maeng wuov hlang gau, zongh siqv wuov. Ih zanc naaiv zongh mbuov naaiv ninh aiv nyei oc, mv baac maaih mbopv nyanc naaic ndau wuov zongh biouv nyei oc. Jiex mbuo mangc jienv naaiv. O, mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Maaih wuom nyei oc. Ih hnyangx aqv, duih duqv mbiungc zaih haic, maaih wuom mbuoqc naaiv hnangv naaiv, mienh muoz mangc gaax naaiv. Wuom nzueic gau, yie naaiv wuom nzang gau, naaiv mbong zaangc wuom hopv nor kuv dingc lorqc. Naaiv zongh mbuov lomc naaiv buonv mbopv dorngx hnangv nor. Mangc gaax njiec naaiv ga'ndiev aiv wuonh naaiv maaih wuom maaih ndoqv. Ih zanc naaiv ndoqv hnangv oc, ninh mv gaengh hlo naaiv, mv gaengh heuc suang. Suang naaiv gauh hlo naaiv. Aengx gauh hlo deix naaiv nor heuc duqv suang aqv. Ih zanc diuh naaiv ndoqv hnangv. Ndoqv naaiv ninh gauh faix. Ndoqv naaic ninh se faix nyei nor mbuo heuc ninh zoux ndoqv. Jienv hlo nor mbuo heuc suang. Aengx gauh hlo suang liuz nor mbuo zuqc heuc ndaaih aqv. Aengx gauh hlo ndaaih wuov diuh nor mbuo heuc koiv aqv. Wuov nzunc liuz koiv liuz nzengc mi'aqv. Heuc taux koiv liuz nzengc aqv, mv maaih. Mangc gaax maah, naaiv buonv mbopv nyei dorngx aqv. Zongh mbuov lomc naaiv mangc hnangv nor hnangv, ndiangx faix gorx, mv baac naaiv maaih mbopv nyei mienh muoz naaiv. Mbuo buatc ndiangx hnangv nor naaiv dungx mangc piex oc naaiv. Duih mbiungc dangh nor mbopv faaux mingh ngamv jienv naaic, zongh dueiv naaic, nyanc biouv njang-njang junh wuov. Ov, mienh muoz-doic naaiv, Aengx saau jienv daaih taux deix dorngx mangc gaax buatc naaiv. Dorngx dauh zengv yaauc nyei, mangc gaax maaih mbopv nyei fai mv maaih nor. Gan jienv diuh jauv-lui naaiv mingh. Cuaav cuaav mangc gaax. Wuov naaiv ndiangx yaauc gauh lorqc naaiv. Horpc zuqc maaih dauh baav mbopv nyei naaiv mv baac mv buatc. Gan jienv diuh jauv sueih jienv mingh mangc gaax, haih buatc dauh baav mbopv nyei fai. Mingh saau lomc saau buonv mbopv dorngx daaih hnangv nor. Naaiv norm yangh nzengc nyei loh, deix i ziex hnoi. Naaiv norm ngoi yangh. Kungx zongh ndiangx hnangv naaiv deic-bung saau lomc saau gemh nor, kungx zongh oc. Diuh nyungc ndiangx maiv benx kungx zongh ndiangx. Aengx gan jienv naaiv lomc ndiev saau jienv mingh. Haih buatc mbopv fai mv buatc. Huv, ndaangc bung ndiangx hlang ga'naaiv, mienh muoz ga'naaiv. Buonv mbopv ndiangx ga'naaiv hlang gauh lorqc. Sueih saau jienv gan jienv naaiv mingh loh. Jiex zaangc yaac mv buatc cuotv. Haih mbopv gorqv-korqv ndau ndiangx, mv baac mv buatc naaiv guaix deix ndiangx. Mbopv nyei ndau guaix mv baac haih heuc nyei, haih heuc i sing aqv. Mbopv ndau jatv jotc deix. Huv, daaih bueix buonv mbopv. Bueix buonv mbopv. Bueix aac. Buonv mbopv fai? Ndortv niaa. Aengx gan jienv diuh jiex faaux loh. Faaux dorngx diuh jiex liuz mbienv cuotv haav bung mangc gaax, maaih nyei fai mv maaih. Niouv cie gan jienv deix jauv-mbung naaiv daaih sueih hnangv nor saau jienv mingh hnangv gaax, buatc mbopv mv buatc. Mbopv zuqc yiem ndau deix ndiangx lorqc, ndiangx deix nyiemz niaa mangc gaax naaiv. Ndiangx dueiv longx gorx ga'guaix aqv. Naaiv oix zuqc maaih mbopv maiv guaix ndiangx aqv. Buatc hnangv nor mv baac yie mbuo mv duqv hnangv, mv baac maaih mienh duqv nyei a'jang maaih deix mienh buangh zuqc ninh mbuo mv baac ninh mbuo duqv nyei. Duqv i ziex dauh nor, yie mbuo yietc dauh mv gaengh duqv. Daaih hnangv nor saau jienv gan jienv naaiv mingh loh, mv hiuv loh mingh taux haaix ndau, daaih buatc mv bei. O, ga'ndiev horngz ndiev mbaiv naaiv. Ndiangx gengh se mangc gaax hnangv hlauv nor. Naaiv mv buatc yietc mueic ni, gorngv buatc naaiv nduov naaiv ninh dau nyei ba'lauc. Mangc haaix yaac mv buatc. Mangc haaix ndau yaac buatc mv maaih. Hnangv nor mv baac daaih mienh mienh janx-janx haaix dauh yaac daaih nyei. Ndongc naaiv mv maaih mv baac daaih mienh mienh janx-janx haaix dauh yaac buatc daaih nyei orqc, mv hiuv hnangv mienh baeqc. Zouv mbuonv nyanc loh mienh muoz. Saau gau kouv haic, yie caux dauh bueiv daaih saau gau taux hitv lungh aanx naaiv nor, mbuo daaih lorz naaiv jai-zaangc, lorz naaiv mbopv, lorz norqc jiex. Mv buatc niaa, mienh muoz, lorz gau hnyouv zie, mbuo zuqc lorz hnaangx daaih nyanc aqv, nyanc lungh aanx hnaangx aqv. Zouv naaiv mbuonv naaiv mbuonx-diuh oc, naaiv mbuo mv bung heuc mbuonx-diuh. Jaav-zei mienh nor heuc mbuonv nor wuov. Yie maaih nyei bueiv, yie maaih zouc nyei lorqc, mv nzauh lorqc. Yie maaih zouc nyei, mv nzauh heix. Ov, naaiv aqc duqv maeqv nyei, naaiv hmei deix naaiv. Deix naaiv hmei, ov, deix. Deix naaiv la'fapv. Deix naaiv laapc liuc. Laapc liuc. Waaic mi'aqv. O, meih congx waaic mi'aqv. Mborngz ninh mv cuotv naaic. O, naaic ninh wuov. Wuov qiemx zuqc. O, naaiv maaih jienv naaiv ndaix camv, guei nyanc duqv hingh. Ninh longc hnaangx yienv deix maaih norm yaauc nyei. Naaiv hnaangx yienv, minc sin nyei hnaangx, hnaangx yienv. Ndau dangh nyei bueiv hnangv gaengh mbueix, duqv dangh, duqv dangh naaiv mbueix mingh. Liuz mbuo manc-manc dongz buoz. Naaiv lauh dangh nyei gaengh maiv nangc mbueix. Nor naaic baac maaih nyei nyungc. O, mv mbueix yie mv hiuv yie duqv an fanh-ziu nyei. Naaiv ninh wuov ninh ganh nyei fanh-ziu hnangv, mv duqv haaix mbiaanc. O, naaic kuv haic niaa, mangc daaih. Naaic mbiaec orqc. O, mbiaec caux jai, caux jienv naaiv gengh se maaih nyanc ziouc seix saah mbuo ih hnoi. Hnangv nor dorh duqv longx haic, se daaih lorz mv buatc jaax-zaangc niaa. Naaiv la'fapv nyatv kuangx ga'nyeic. Kuangx jienv naaiv, la'fapv guangc. O, mienh diuh ga'naaiv naaiv nauv nyei, naaiv ndutv nyei. Mv diuh hlang dangx nyei naaiv. Guei meih cie mv diuh hlang naaiv dangx nyei. Guei, meih cie naaiv hlang dangx, dangx lauh deix aqv. O, deix mingh o ndouh daaih hietv jienv deix niaa. O ndouh siepv nyei orqc. O ndouh yietc hnoi hnangv caux daaih an jienv deix. Fanh-ziu norm naaiv, deix fanh-ziu norm maaih longx oc naaiv. Yangh fanh-ziu norm yietc duqv naaiv mienh muoz naaiv, fanh-ziu norm dorh nzoih fanh-ziu maeng naaiv naaiv. Ngaatc yietc norm normh ndung nzengc. Mv baac hnangv nor oix nyanc nyei, mv hiuv. Gorngv zuqc aqv. Mv maaih. Yo, naaiv duqv mbueix lorh. Mv maaih oc. Mv maaih daaih ndau wuov, maaih haaix nyungc daaih longc haaix nyungc nor lorqc. Mienh muoz doic aac, caux mbuo nyanc lungh aanx loh, caux mbuo naaiv norm coc zouv zuoqc naaiv mbuonv daaih loh, nyanc lungh aanx mienh muoz aac, caux mbuo nyanc oc naaiv. Kuv, kuv gau lorqc mienh muoz. Haiz bueiv naaiv daaih ndamv naaiv oc. Ndamv naaiv hietv jienv naaiv cingx daaih maaih mueiz oc. Mv benx hnyouv heh dangh maanc zorc, dangh nyanc biouv hnaangx aengx zorc. Zorc mv duqv mbuo nongc hammer mborqv mborqv orqc. Longc wuov hlieqv-zueih mborqv naaiv ndamv aqv. Longc hlieqv-zueih mborqv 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 liuz nor, dangh zorc dangh ninh ziangx lorqc. Naaic wuov ding sopv haic oc. Ding sopv haic mbuo naaic. Dongh mv baengx congx naaiv oc, naaiv buangc jienv naaiv, naaic waaic mi'aqv. Buangc jienv zoux nyungc zeiv hnangv. Mv haih zoux henv aqv. Kuv nyei oc. Dangh wuov bueiv hitv deix naaic, hitv deix, hitv deix dangh. Naaiv maaih nyei, nyanc hingh. Laengz zingh aqv. Laengz zingh bueiv nyanc deix naaiv fanh ziu oc. O, meih ngaanc duqv. O, ok. Fanh ziu nor meih ngaanc duqv nor yaac mv benx hnyouv ngaih fungc zorc. Nyanc horpc m'nqorngv cuotv sioux nzengc. Maiv caux mbiaec zouv kuv nyei. Kuv nyei. Mienh muoz-doic daaih lomc ndiev daaih saa lomc naaiv nor, zouv naaiv, mbuonv naaiv, maa maa naaiv nyanc nor, jorm nyei orqc, yaauc nyei mienh muoz. Ih hnoi mbuo haaix dauh daaih gunv hnangv nor zoux hnangv nor, zouv daaih nyanc kuv nyei lorqc, kuv nyei oc mienh muoz. Aengx zong jienv fanh ziu, zoux kuv deix ndau wuov, fanh ziu daaih nyanc naaiv, o, gengh maaih mueiz dingc. Zorqv wuov fanh ziu. Zorqv naaiv fanh ziu caux jienv dopc zeic wuov zong daaih hauv hiuv mienh muoz. Daaih naaiv lomc ndiev naaiv gengh se kuv jiex lorqc. Nyanc nauv nyei aqv. O, naaiv wuov lauh ninh latv wuov. Lauh ninh latv mingh. Lauh ninh cueix nyei. Lauh ninh cueix hnangv nor nauv. Naaiv ninh cueix mi'aqv, mv jiem aqv. Mv jiem nor, ngaanc duqv, ga'naaiv ngaanc duqv ngaengc, ngaanc ninh nauv nyei. Honv deix fanh ziu naaiv duqv dangh oc. Ngaanc duqv norm daaih norm ndungv nzengc oc. Naaiv jangx lungh duih mbiungc nor aqv. Yaac mv duih. Norm dorngx naaiv janx daaih camping naaiv. Taux ih zinh hnoi lungh. Waac, maaih wuov nyungc ga'naaiv baeqc citv nyei maah. Ndo nyei naaic. Liemh mbopv, liemh mbopv, mbopv bueiv. Maaih, maaih nor ndo duqv. Maaih oc. Bueiv liemh mbopv. Haiz guaix, guaix, haiz mbopv korqv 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 nyei naaic youz. Aa, maaih maanc mingh wuov naaic, siepv ninh biaux loh bueiv aqv. Maaih maanc deix. Maaih maanc deix maah. Haiz mbopv, haiz, haiz, haiz. Buonv zuqc nyei, ndortv nyei. Mbopv ndortv nyei. O, ndortv maengx. Nyei zorqv maah. Ndortv maah, mingh zorqv hnangv duqv. Mbopv hnangv duqv nangc sin zinx dangh ndorpc hnangv. Mingh zorqv maah. Huonv lorz mbopv. Bueiv lorz mbopv. Waac daqv. Haiz. O, duqv daaih. Haiz hnengx jienv gaax, hnengx fai gaax gaax. O, hlo nyei. Mbopv gouv oc. O, buonv duqv dauh daaih lo nzunc. Zanc hnoi hmuangx, buonv duqv dauh, yie mv gaengh duqv yietc dauh, buonv duqv dauh daaih. Haiz hnengx faaux mangc gaax haaix nzueic. O, nzueic, domh mbopv. Mv nzunc naaiv, duqv dauh liuz a'hneiv haic lo nzuonx nyei. Mangc gaax meih hnangv nor haih zoux duqv benx nyanc. Haih zouv hnangv nor nyanc aqv, zouv loh buov. Yaac se nzunc naaiv dauh mbopv nzueic gau, hlo gau naaiv. Hnengx jienv mingh, saa jienv mingh. Yietc hnoi taux hmuangx buov dauh naaiv, hnengx nyei cuotv lo naaiv. Duqv dauh mbopv daaih lo naaiv.